IFM News. IFM News. IFM News. National. Inrakurak ni DSWD Secretary Rex Gatchalian report iti panagasalip ti Pilipinas iti may kaupatapulo ket pito nga Association of Southeast Asian Nations wenno ASEAN Summit ken naangay daytoy iti Kuala Lumpur, Malaysia iti October 26 aging gana 28, 2025. Kinadua ni Secretary Rex dagiti dumapay a Secretary ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti nasa otaripnong ganda stapen kadagiti nagdudumapay a sekretaryo dagiti nagduduma leaders iti pagilyan. Imbaga ni Secretary Gatchalian tinatibker apan tinulungan iti amin ang kabayatan ti didigra nga iso ti kang runaan na punto ti ASEAN Summit. Segon ken kuanaket in gunam-gunam ti Presidente akasapulan apagimbagen ken papigsain ti social protection ti sibubukel a rehiyon ti ASEAN tapno maisigurado ti proteksyon dagiti marigrigat. May naik iti daytoy ket kinunan ni Secretary Rex ang mapatibker ti kari ti Pilipinas nga agtultuloy ang focus ti social development ken mapaimbag ti people to people exchanges iti rehiyon. Imbatad na anay lawlawag dagiti leader dagiti wagas tapno mapapigsa ti ASEAN social cultural community. Inlayon ti sekretaryo ang maragsakan iti kastoy ang mga pagsaritaan kang runan na ti estado ti DSWD ang mabalin na dumawa ti tulong manipud kadagiti kapapadang ahensya iti sa bali a lugar wenno pagilyan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Armen.